Di'ak, Vise Crisbal ida loron ohin ne'e fó hanoin ba nai-lulik sira hotu-hotu, no mós ba sarani sira hotu-hotu, husi ninia naran, katak Misa Krismal signifika ohin bispu hamutuk ho nai-lulik sira no mós sarani sira konsagra Misa Krismal, ne'ebé sei tau ba sarani sira, ba sarani sira wainhira simu Krisma, no mós ba nai-lulik sira wainhira sira simu sakramentu orden iha sira-ninia liman. Entaun ida-ne'e ne'e bolu fila fali ba nai-lulik sira no mós sarani sira atu bele selebra konsagrasaun mina Krisma ida-ne'e nian, no mós bensaun ba mina katekúmenu, no mós ba mina moras sira-nian, ne'ebé nai-lulik sira sei fó ba ema moras sira husi mina moras, no mós fó ba ema sira ne'ebé simu batizmu husi mina katekúmenu. Ida-ne'e Misa Krismal ida-ne'e, ao mesmo tempo, iha loron ohin, Arkidioseze Dili hamutuk ho nai-lulik sira hotu-hotu halo renovasaun ba sira-ninia promesa ne'ebé nai-lulik ida-idak hato'o tiha ona iha momentu ordenasaun saserdotál. Portantu, ohin renova fila fali, tinan-tinan, nai-lulik sira iha bispu ninia oin, no mós sarani sira hotu-hotu, renova sira-nia promesa ida-ne'e. Tanba nai-lulik sira, maski konsagradu, simu Krisma husi Amu Bispu, kose sira-nia liman atu hasantu povu Maromak ninian, maibé nai-lulik sira sempre konsiente katak sira-ne'e ema kbiit-laek, ema frájil, ema iha limitasaun, portantu presiza tinan-tinan halo renovasaun ba sira-nia promesa ida. Obrigada. Obrigadu barak ba telespetadór sira. Obrigada.